Halo, hari ini aku mau review apa ya ini? Ayo apa? Bentar, aku minum obat. Bukan obat, vitamin. Saudara dia batuk, saudara. Kagak ini apa? Aku deketinnya ke kamera. Mama boboan dulu ya, Dek. Ngantuk, Dek. Iya. Ini apa? Penghapus. Ini pulpen. Jadi disambung pulpen yang bisa dihapus. Mari kita cek yuk. Murah loh, ini cuma 3.000. Mari kita